Abanto nigo basegetirwe koba maiso igoro ye chindagera echi bakoria, erio gokinia obonyamansi ase emebere yabo. Boigo esegeto y'okonyora oboringori bwa mapema chingaki omonto anyare koba akonyora oborwaire, naboigo koreng'ana amo nomogaka Nelson Monario Ngwae korwa ase chinsemo chia Nyagoto, Oyio ore tata omwabo omogavana omotang'ani bw'ecounty ya Kisii, omosike James Elvis Omariba Ongwae, nigo boigo anyare koba gagosemia abasae konyara koba bagwetanga korwa ase ebinyugwa biogotindia. Omoriki oito Daniel Ontiri namange. Ogokwa kw'omong'ina Salome Nyabokongwae bw'emiaka emenene korwa ase ekenyoro ki'Amasongo, ime ase ense ase ekaunti ya Kisii nigo kwabete ogogwakwa okonene. Ase amatiga y'omogaka Nelson Monari Ongwae. Nyagosira nigo are ng'ina moke omogavana omokoro bw'ekaunti ya Kisii omosike James Ongwae. Boigo moibori omwabo omong'ina Grace Ongwae na nigo asiretie obogima bwaye rituko rigoro. Moerio oye bono ekero twatebanetie, igo twatebania moisoni, nere togakwana nere. Ekero twakwanire twakorire. Ekero saa tatu akamwakera ekwaheri, bono tiga togende, ere agateba bono saba tiga mbasabere, mogende buya. Ekero abasabire akora, bakagenda Machakos. Ekero bagenda Machakos saa botuko, saa nane nario bagotebiwa ng'a osirire. Kobwatekana nayio omogaka Nelson nigo akwanire igoro y'obogima bwaye na nyagosira, na buna nigo abeire obogosira okonene korwa omwaka bw'elifu eyemo chimia kianda na merongo etano ebere na etato, aase babete amo nobwanchani na bagasesenigwa nabana batano na oyomo. Anyigwerete naende anyanchete. Omonto okoboria okoigwa gokirete iga. Ng'a ekwende eria barabwo moyekage aria ng'a omogaka ere, eh, igo bono nabo okoigwa ng'a nanchareti, ekiagera takori kende ntaraegwa nainche. Nonye riria arwarete are nyomba atari koria endagera, ogoteba ng'a endagera eyio onye mwaroseria omogaka kae omogaka. Ase enkwana yaye boigo nigo akwanire egati ye chisababu chikoirera amorwaire goikaransera abanto. Boigo goetera ase ogotanyora obogwenia bogwenerete ase chinyagitari. Omanyete nonya nyagitari eye iga omonto okogenda ororo gochia gochia ekikwore, onye tobwati omonto ogokongosera bagoteba ng'a mose na emararia ekoriete takuri karia entatera eyio ogende nka. Kumbe oborwaire mbokararia kare nyuma aria bokoriete. Ase ensemo ende nigo arue esegeto igoro ye chindagera chibwenerete koriegwa na orua chisababu chiaye. Tebe buna bono kwa mobana omonto okonywa amarwa amange, goika obogima bwaye bobe obweng'e. Omonto okonywa chitumbato, omonto otari koria endagera okoboka mambia ogenda koria ebinto ebiao. Oyio nabo agosaria obogima bwaye. Nonya nabo nigo amoteba nyagosira koba omong'ina orenge bw'omokia, na bwanchete omorembe ase enka yaye. Ase esegeto y'abanto b'emiaka emenene ase abasae b'ekegori egeke, abasae nigo bagenderire gosingererwa koboorigwa korigereria chindagera bakoria. Nkorobotire egetaseni kia Getembe korega ase ekenyoro ki'amasongo kegotoka ase eward ya Sensi ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii. Ritere nengorokwo Daniel Ontiri.